Kristu bø̀ng vdung taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq, dèní rá dvkvt nø v́mpà mv́m vnvtshì we rvtø̀ taqkèní vshø̀n lvbv́n wa we svng nøngmaq høq bǿà íe. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 13 tut 1 ciq kèní 9 ciq høq íe. Yamòngkà yv̀ng nøt língshìlv́m tvrà nvng angshí mvshì we nv̀mgwè tø̀ng kà shvbúng svng Yesu kàngpè shvngøt dvlòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Mòngkà taq kadø shø̀n nø màwà nø, wenìlá taq Galili vsvng rì nø shvt núnglv́m washì ke Pilatí nø angmaq svng shat ò nø angmaq shvwi nø angmaqí nó ngò rì nvng vshuqò høq wà bǿà tvrà svng Yesu svng dvtáò we. Wekvt angí vtá nò nø angmaq svng Galili vsvng werì svng wedø shat bǿà rvtnø angmaq nø Galili rì shvngbe mvdv̀mø té mvrà rvtnaq we wa dèdvmnøng ma. Ngàí namaq svng v̄la nìni wedø mìí namaq gø nøt mèlíngshìnøng kvtkèní nø wedø nø shvngbe nà mv́ng lóngnønge wa nø kàngpè Yesuí yadø shvngøtò. Vrá nø nv̀mgwè tø̀ng gø angshíshì we rvtø̀ høqò ínìgø angshí mvshì rvtnø angkàngpè nø rømlv́m dvmà nò rvtø̀ taq nv̀mgwè tø̀ng kadø we angkàngpè nø kadø shø̀n nø ma. Vkàngpèá dènǿng gø shvni laq yur wekvt ngàí gurhø̀m dòngø nø ngò zv́nglv́m íe. Nvpnǿng nø nvpnǿng lá angshí shì long nìnø shvlae, mvshì long nìnø wekvt nvng røm dang íe wa nø yadø shø̀n ò kà shvbúng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq nøt língshìe wa we tvrà nø vsvng gǿ vrv́m dvpvt gvzá vpǿ tvng we tvrà pvlacè bv̀nlì tiq long íe. Nøt língshì we vsvng gǿ vrv́m mvdv̀m yv́ng gvray nø kvtgv́m mvdvgvp gø dvbúe wa we lòng svng nøngmaq dvdv̀m lúnshì we rvtnø nøt língshì we tvrà nø chutchv́ng we bv̀nlì gvray mungdv̀n lúnshìlv́m tvrà yv́ng vchak we bv̀nlì nøt mvcø̀n pvlacè bv̀nlì tiq long íe. Nøt língshì we tvrà nø nøngmaq nøt mvcø̀n pvlacè taqkèní dvmà nò bv̀nlì gø íe. Wervtnø ya nøt língshì wa we lòng nø gvrayò mvrézà nøt shóngnøt svng nøngmaq jø̀ngjǿng vtoshà we rvtø̀ íe. Dvgárì svng gø dvbù dvzá we tvrà íe. Vdè chø̀m tiqchø̀m yv́ng vdè nø nøt língshì we rvtnø vnvm chvngrì dvpvt gø chø̀m vsvngrì dvpvt gø shvngbe dvpvt gø dvgárì dvpvt gø dvbùlv́m tvrà íe. Wervtnø gvray gø nøt língshì we angcǿngcè gǿ vrv́m yv́ng kvtdvgvp mvdvgvp dvbúe. Nøt língshì we tvrà nø mvgvm mvshvlv́ng we mvrà vl we tvrà taqkèní póshì nø gvray lap svng cúnshì we gvray lap svng póshì we tvrà íe. Pvlacè nøt mvcø̀n angshǿr cúnshì we tvrà gø íe. Nøt língshì we tvrà nø gvray mòngsø̀ jejú tiq long gø íe. Wervtnø yadø nøt língshì we rvtø̀ gǿ vrv́m yv́ng gvray nø kvtdvgvp mvdvgvp dvbù we rvtnø shànshér kàru yv́ng kadø shø̀n ma. Vmv́ngv́m we vyv́ng tiq gǿ mvdv̀m yv́ng nø téwa gvray mungdv̀n yv́ng dvbùlv́m tvrà v̄le. Màmv́ng we vyv́ng 99 mvdv̀m vmv́ngv́m we vyv́ng tiq gǿ tiq go svng yà ngò lòng nø lúnshì we lòng nø gvray mungdv̀n yv́ng dvbùlv́m tvrà téwa v̄le wa nø kàngpè Yesuí gø yadø dvtá nò dvmá nò. Vrá nø kàngpè Yesuí gø gvray mungdv̀n vtoshìlv́m nvng ceng we rvtø̀ taq nøt èlíngshìnøng gvray mungdv̀n nishìe wa nø Marku lègarì yv́ng yadø gvrayí gø shvngøt ò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kàdvtut shú pè Yonaí gø nøt língshì tvrà rà we Niniwe rvgaq vsvngrì svng nøt língshì we tvrà nvng ceng nø gvrayí dèzá rvtnø shvngøt rvtø̀ taq Niniwe koqkv́m pè nvng wv̀ngzàrì shvngbe nø vmpà mvm vnvtshì nø vchuq rvshì we taqkèní nøt língshì we taqkèní gvrayí nø angmaq svng shvlutò wa we lòng svng shànshér kàru yv́ng nøngmaq yv́ngshì. Wervtnø nøt língshì we tvrà nø gvray mv́ldv̀m yv́ng shvlutò jejú lúnshì we tvrà íe. Nøt língshì we tvrà nø gvray svng zí we vpǿ tvng we núngrà tiq lòng gø íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì. Gvray nø vsvng mv́ldv̀m yv́ng kvtdvgvp mvdvgvp gø nøt shvyv́ngshìe wa we svng gø yamungkà yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Angshí mvshì we nv̀mgwè tø̀ng nø angshíshì we rvtø̀ høqò ínìgø angshí mvshì we rvtnø angkàngpè nø rømlv́m shø̀nò ínìgø nv̀mgwè tø̀ng kàdø pè nø dènǿng gø laq yur wa nø shø̀nò. Welòng svng vkàngpè gvrayí vtō yalòng nø gvray nø nøngmaq mvrà vdá we angcǿngcè gǿ vrv́m yv́ng kvtdvgvp mvdvgvp gø nøt shvyv́ngshì we gvray íe. Wervtnø gvray nø nøt shvyv́ngshì wa we lòng svng nøngmaqí nø yà ngò nø vjú mv-vl dø cúnshìlv́m dvpvt mìí. Nøngmaq nø gvray mv́ldv̀m yv́ng kvtdvgvp mvdvgvp nøt shøpshì we taqkèní nøt língshì nø gvray lap svng póshì we í nìnø gvray nø nøngmaq svng kvtdvgvp mvdvgvp vtō nø mvrà chut nø nøngmaq mv́ldv̀m yv́ng gvray nø dvbù we gvray nøngmaq svng chutchv́ng we gvray mvrà roq we gvray íe wa we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. 1 Korintu lèga 13 10 tut 1 ciq kèní 12 ciq yv́ng gø Israelaq vsvng dvciq rì nø kadø chutsháng we jejú svng lú nò rì í ma. Israelaq rì nø gvray pvlacè v́m aqlv́m tvrà tiq lóng svng wa lú nò rì íe. Inìgø gvray nø angmaq shvngbe nvng nøt dvbù we tvrà màvl tiqwa nø gvray kà mvtá we Israelaq vsvng dvciq rì gø v̄le. Wavelòng svng nøngmaq mungkà yv́ng yv́ng lúnshìe. Inìgø gvray nø angmaq mv́ldv̀m yv́ng kadvgvp mvdvgvp gø nøtshì yv́ngshìe wa nø shø̀nò. Bungv́m we lèga 3 tut 1 ciq kèní 15 ciq yv́ng gø gvray nø angó ang cǿngcè rì svng ang lvp svng poshì nø ang svng kv́mshìlv́m dvpvt Moshe svng gø dvzá ró, kàdvtut shúrì svng gø dvzá ró nø Israelaq dvciq rì gvray kaq kadvgvp mvdvgvp cúnshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng kv́mshìlv́m poshìlv́m gvray nvng tiqrá cúnshìlv́m dvpvt gvray nø yadø dø Moshe rì kàdvtut shúrì svng dvzá ró. Yalòng nø gvray nø nøngmaq mv́ldv̀m yv́ng kadvgvp mvdvgvp nøtshì yv́ngshì we, nøngmaqí røt we tvrà, nøngmaqí go we tvrà, nøngmaq nøt língshì we núngrà rì shvngbe svng gvray nø táò nø vtō we gvray íe wa we svng nøngmaq mungkà rì yv́ng yadø dvdvm lúnshì we tvrà í we rvt nø gvray svng kadvgvp gø nøt língshì wa we núngrà svng zí nø gvray ó pǿ tvng we chutchv́ng we mungsø svng vtōshìlv́m waí wa nø yadø mungkà taq kèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.